Ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑрупа ӗҫпе тивӗҫтерме пулӑшакан майсем. Ҫак ыйтусене Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ертсе пынӑ канашлура правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗршыври экономика аталанӑвӗн планӗнче халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫавна май регионсене 3 миллиард тенкӗ субсиди уйӑрса памалла. Резервра тепӗр 7 миллиард пур, палӑртрӗ Дмитрий Медведев канашлӑва уҫнӑ май. Вӑхӑтлӑх ӗҫе вырнаҫтарса е вӗрентнисӗр пуҫне ҫынсене пулӑшма ҫӗнӗ майсем ҫуралаҫҫӗ. Кунта сӑмах ӗҫпе тивӗҫтерекенсене, ытти хупӑнакан предприятисенчен тухакан специалистсене ӗҫе йышӑнас пирки пырать. Статистика тӑрӑх Раҫҫейре ӗҫсӗрлӗх 5,8 процентпа танлашать. Юлашки виҫӗ уйӑхра ҫак кӑтарту улшӑнман, пӗлтерчӗ Раҫҫейӗн ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Максим Топилин. Прогноз тӑрӑх ҫулталӑк вӗҫне ҫак кӑтарту 6% ытла хӑпарма пултарать. Ытти темӑсем пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра.